Yo solía creer que el amor era un refugio contra la tormenta de Santander, ese viento salado que azota las aceras como un látigo invisible. Hasta que esa tarde de lluvia fina, salí de su apartamento con solo un paraguas roto y el gato que odiaba, sintiendo como mi corazón se rompía como el nylon empapado en mis manos. ¿Cómo podía imaginar que el hombre que juraba protegerme me empujaría al abismo con una sola palabra? Imposible. Me llamo Julián, tengo 32 años, y vivo en una Santander que huele a mar y a humo de chimeneas antiguas. No soy de los que presumen de raíces profundas, crecí en un piso diminuto del barrio de Puerto Chico, donde el rumor de las olas contra los muelles era la banda sonora de mis noches de insomnio. Mi padre, un pescador endurecido por décadas de redes rotas, me enseñó a callar los dolores como se callan los peces muertos, rápido y sin quejas. Mi madre, con sus manos agrietadas de limpiar casas ajenas, me repetía que el amor verdadero era sacrificio, no pasión. Pero yo, desde niño, sabía que algo en mí no encajaba en ese molde. Miraba a los chicos del colegio con una curiosidad que me quemaba por dentro, como si mi cuerpo fuera un barco equivocado en un mar de chicas risueñas. Raúl entró en mi vida como un vendaval en pleno verano. Lo conocí en una cafetería del centro, una de esas con mesas de madera astillada y vistas al Palacio de la Magdalena. Él era el dueño, un tipo de 45 años con ojos verdes que parecían robar la luz del Cantábrico. Alto, con esa barba incipiente que olía a sal y a café tostado, Raúl tenía una risa que hacía vibrar las tazas. «Prueba el sobao pasiego», me dijo el primer día, y yo, torpe como siempre, derramé el azúcar en mi regazo. Él se rió, limpió la mesa con una mano mientras la otra rozaba la mía, un roce que duró un segundo de más. Aquella noche, en su apartamento sobre la cafetería, nos besamos por primera vez. Sus labios sabían a ron viejo y a promesas rotas. «Eres lo que necesitaba», murmuró contra mi cuello, y yo creí en él como un náufrago cree en una luz lejana. Pero el amor en Santander no es solo besos robados. Es el peso de las miradas en la calle, el silencio de las familias que cenan pescado fresco mientras cuchichean sobre esos maricones del puerto. Raúl y yo lo sabíamos. Por eso, nuestro romance era un secreto envuelto en rutinas, mañanas de café en su cama deshecha, tardes de caminar por el Sardinero fingiendo ser amigos, noches donde su cuerpo se convertía en mi mapa entero. Él me hablaba de su exmujer, de la hija que veía los fines de semana, de cómo había enterrado su propia verdad bajo capas de normalidad. «No puedo perderlo todo», decía, y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque amarlo significaba eso, ser su isla privada, no su bandera al viento. Los días se estiraban como las sombras en la playa de la Magdalena. Yo trabajaba en una librería del casco viejo, rodeado de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles, García Lorca, con sus versos que me erizaban la piel, o esas novelas de Almudena grandes que destripaban el alma sin piedad. Mis compañeros, dos mujeres de mediana edad con chismes eternos, me veían como el chico callado, el que recomendaba libros de poesía en lugar de bestsellers. Nadie sospechaba que cada noche volvía Raúl, que su apartamento era mi santuario y mi cárcel. El gato, un siamés flaco llamado Loki, era el guardián de ese secreto. Lo odiaba porque arañaba mis tobillos cuando intentaba acercarme demasiado, como si supiera que yo era el intruso en su territorio. Poco a poco, las grietas aparecieron. Raúl empezó a llegar tarde, con excusas que olían a humo de cigarrillos y a perfume barato. Reuniones con proveedores, decía, pero sus ojos evitaban los míos. Yo lo perdonaba, porque el perdón era mi segunda piel. Una noche, después de hacer el amor con una urgencia que rayaba en la violencia, me confesó, «Mi hija pregunta por qué no tengo novia». Su voz era un hilo tenso, y yo, tendido a su lado, sentí el peso de su hija como una ancla en mi pecho. «Dile la verdad algún día», susurré, pero él se giró, apagando la luz como quien apaga una vela peligrosa. Aquella noche, Loki se acurrucó en mis pies, ronroneando por primera vez, y yo lloré en silencio, preguntándome cuánto más podía soportar. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Santander, con su fachada de postal turística, esconde veneno en las conversaciones de bar. Un compañero de la librería, un tipo homofóbico con crucifijo al cuello, me soltó una vez, «Cuidado con los vicios modernos, Julián. Acaban en el infierno». Reí, pero el comentario se clavó como una espina. Raúl, por su parte, lidiaba con clientes que bromeaban sobre maricas mientras pedían su cortado. «Es el negocio», me decía,
Pero yo veía cómo se encorvaba un poco más cada día, cómo su risa perdía brillo. Nuestra relación se convirtió en un baile precario, yo, el que daba pasos atrás para no tropezar, él, el que marcaba el ritmo con miedo. Y entonces, las presiones se acumularon como nubes sobre el faro de Cabo Mayor. Mi familia, esa red de tíos pescadores y primas devotas, empezó a pinchar. Búscate una novia, Julián. Tienes edad de casarte, decía mi madre en las cenas dominicales, con su sopa de pescado humeante frente a nosotros. Yo desviaba la mirada al plato, sintiendo el calor subir por mi cuello. Raúl, invitado como amigo del trabajo, asentía con sonrisas falsas, su rodilla rozando la mía bajo la mesa en un código secreto que me torturaba. Después, en el coche de vuelta, él explotaba, no puedo fingir eternamente. Pero si salimos del closet, ¿qué nos queda? Yo callaba, porque callar era mi forma de amar. El gato, ese maldito Loki, se convirtió en mi confidente involuntario. Le hablaba en las madrugadas cuando Raúl dormía, contándole cómo me dolía ser el secreto. Él me quiere, ¿verdad?, le preguntaba, y Loki me miraba con ojos amarillos, indiferente. Una vez, en un arrebato, lo empujé de la cama, y él siseó, arañándome la mano. La sangre brotó, un corte fino que ardía como mi rabia contenida. Raúl se despertó, me curó en silencio, pero no dijo nada. Aquel silencio fue el primero de muchos. Los meses se volvieron un ciclo de euforia y vacío. Mañanas donde su café me sabía a eternidad, tardes donde el teléfono no sonaba, noches donde su cuerpo era mío pero su mente vagaba. Empecé a notar moretones en sus brazos, excusas sobre caídas en la cocina. ¿Qué pasa, Raúl?, le pregunté una vez, pero él se cerró como una ostra. Yo, idiota, lo atribuía al estrés. La librería se convirtió en mi escape, perdía horas entre páginas, imaginando vidas ajenas donde el amor no dolía. Un cliente, un profesor jubilado con voz ronca, me recomendó El corazón helado de Almudena. Lee sobre secretos familiares, dijo. Lo devoré en 2 noches, y cada palabra era un espejo de mi propia fractura. Pero la densa niebla del otoño santanderino empezó a filtrarse en todo. Raúl canceló planes, llegó ebrio una noche, murmurando sobre lo que la gente espera. Yo lo abracé, oliendo el alcohol en su aliento, y susurré, podemos irnos, empezar de cero en Bilbao o Madrid. El río, amargo, tú no entiendes. Tengo una hija. Aquella frase se clavó en mí como un arpón. Me quedé despierto hasta el amanecer, mirando el techo agrietado, mientras Loki lamía sus patas en la oscuridad. La presión crecía, invisible pero asfixiante. En la familia, las indirectas se volvieron directas. Mi tío, con su voz de trueno, me dijo en una comida, no seas como esos invertidos del puerto, Julián. Arregla tu vida. Mi madre lloró después, pidiéndome perdón, pero el daño estaba hecho. Volví a casa de Raúl hecho un ovillo, y él me consoló con besos que sabían a lástima. Aguanta, me dijo. Por nosotros. ¿Pero cuánto aguantar antes de romperse? Así transcurrieron los días, un goteo constante de humillaciones pequeñas. En la calle, un grupo de chavales me silbó maricón al pasar por el Paseo Pereda, y yo aceleré el paso, el corazón latiendo como un tambor roto. Raúl, al enterarse, solo dijo, ignóralos. Santander es así. Pero yo veía cómo él mismo se encogía en público, cómo evitaba mi mano en los bancos del parque. Nuestro amor, que una vez fue fuego, se convertía en brasas ahogadas por la lluvia eterna. Y en medio de todo, el gato. Loki, con su pelaje gris y su mirada acusadora, parecía el único que veía la verdad. Una noche, mientras Raúl roncaba, lo encontré mirándome desde la ventana, como si supiera que la tormenta se avecinaba. Acaricié su cabeza, y por primera vez, no siseó. «Tú también sufres, ¿eh?», le dije. Y en ese momento, supe que el silencio no duraría para siempre. La rutina se volvió un veneno lento. Cada mañana, bajaba las escaleras de su apartamento con el sabor del café en la boca y un vacío en el estómago. Santander despertaba con su bullicio habitual, vendedores ambulantes gritando precios de churros, el claxon de los autobuses en la Gran Vía, el eco distante de las gaviotas sobre el muelle. Yo caminaba hacia la librería, el paraguas plegado bajo el brazo, fingiendo normalidad.
Pero por dentro, las dudas carcomían como la sal al hierro de los barcos. Raúl y yo habíamos construido un frágil equilibrio. Él manejaba la cafetería con esa sonrisa profesional que ocultaba sus tormentos, yo, apilaba libros con manos temblorosas, recomendando títulos que reflejaban mi alma rota. Pruebe, la habitación de Nona, de lindo, le decía a una clienta, pensando en cómo yo mismo era una habitación clausurada. Las tardes libres las pasábamos en su piso, cocinando fabada en la cocina diminuta, riendo de tonterías mientras el vapor empañaba las ventanas. Pero el sexo, que antes era un incendio, se volvió mecánico, como si ambos temieran quemarse del todo. El gato era el testigo silencioso. Loki merodeaba por el apartamento, robando trozos de atún de la encimera, arañando el sofá de cuero gastado. Lo odiaba porque representaba la parte de Raúl que no me pertenecía, esa vida doméstica fingida, los fines de semana con su hija donde yo era un fantasma. Una vez, ella vino a visitarlo, una niña de 10 años con coletas y ojos curiosos como los de su padre. «Tío Julián, ¿juegas al parchís?», me preguntó, y yo asentí, tragando el pánico. Jugamos en la sala, con Loki acurrucado en su regazo, mientras Raúl nos observaba con una mezcla de ternura y terror. Aquella noche, después de que ella se fuera, él se derrumbó en mis brazos, no soporto mentirle. Yo lo mecí como a un niño, pero mi propia mentira me ahogaba. La sociedad santanderina, con su catolicismo raído pero persistente, era un telón de fondo implacable. En la librería, un cliente devoto rechazó un libro de poesía queer que le recomendé: «Eso es pecado, chico. Llévatelo de aquí». Sus palabras resonaron en la tienda vacía, y yo me mordí la lengua hasta sangrar. Fuera, la lluvia fina caía sobre el empedrado, lavando las aceras pero no las manchas en mi alma. Llamé a Raúl, pero su teléfono sonó en vano, estaba en una cena de negocios, según su mensaje. Esperé en un banco del Parque de la Alameda, viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo, y el odio a mí mismo creció como moho en las paredes. Las noches de insomnio se multiplicaron. Me despertaba sudando, soñando con mi padre escupiéndome insultos, con mi madre arrodillada en la iglesia pidiendo por mi curación. Raúl, a mi lado, murmuraba en sueños nombres que no eran el mío. Una madrugada, lo confronté: «¿Quién es ella?». Él se incorporó, pálido bajo la luz de la farola que se colaba por la persiana. «Nadie. Solo presión». Pero sus ojos mentían, y yo lo supe. No discutimos, en cambio, hicimos el amor con una desesperación que rayaba en el castigo. Después, fumamos en el balcón, mirando las luces del ferry que cruzaba la bahía. «Te quiero, Julián», dijo. «Pero el mundo no nos quiere a nosotros». El trabajo se volvió un refugio precario. Mi jefa, una viuda seca llamada Carmen, notó mi distracción: «Estás como alma en pena, muchacho». «¿Problemas de faldas?». Reí forzado, pero ella insistió, ofreciéndome un té en la trastienda. Hablamos de libros, de la vida en Santander post-crisis, y por un momento, me sentí visto. Pero al cerrar, el peso regresó. Caminé bajo la llovizna hacia el apartamento de Raúl, el paraguas olvidado, dejando que el agua me empapara como un bautismo invertido. Allí, las escenas se repetían. Él llegaba tarde, con olor a tabaco y a culpa. Cenábamos en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Loki se subía a la mesa, robando migas, y Raúl lo regañaba con una ternura que me hería. «¿Por qué lo quieres tanto?», pregunté una vez, celoso de ese lazo. «Porque es leal», respondió. «No juzga». Aquellas palabras me golpearon. Yo juzgaba, sí, pero también era juzgado. Me retiré al baño, mirándome en el espejo empañado, viendo un rostro demacrado, ojos hundidos como pozos. «¿Cuánto más?», me pregunté. La familia apretaba el tornillo. Mi hermana menor, casada y con un bebé en camino, me llamó: «Mamá está preocupada, Julián. Dice que pareces solo». «Estoy bien», mentí, oyendo el llanto del niño al fondo. Colgué y llamé a Raúl, pero voicemail. Esa noche, bebí solo en un bar del centro, escuchando a locales hablar de fútbol y política, sintiéndome un extraño en mi propia ciudad. Un tipo me miró demasiado tiempo, y por un segundo, consideré una aventura fugaz. Pero no, mi corazón era de Raúl, aunque él lo pisoteara.
Las humillaciones se acumulaban como facturas impagadas. En una fiesta familiar, mi primo borracho me arrinconó. Oye, Julián, ¿tú no sales con tías? ¿Eres de esos? La sala se congeló, risas nerviosas flotando en el aire cargado de olor a tortilla. Sonreí, desvié el tema al vino, pero el veneno se filtró. Al día siguiente, conté a Raúl, esperando consuelo. Él suspiró, es familia. Déjalo pasar. Pero yo no podía. Esa noche, discutimos por primera vez de verdad. No soy tu punching bag, grité, y él retrocedió, herido. Loki siseó desde el sofá, como un juez imparcial. El silencio posterior fue peor. Días de mensajes fríos, de lo siento que no sanaban. Yo vagaba por Santander como un fantasma, la playa del Sardinero vacía en invierno, el faro de Raos parpadeando como un ojo acusador. En la librería, vendí un libro sobre coming out, y la clienta, una lesbiana de mediana edad, me miró. Ánimo, guapo. El mar siempre vuelve a la calma. Sus palabras me sostuvieron un rato, pero la marea baja me arrastraba. Raúl intentó reparar, flores robadas de un jardín vecino, una cena a la luz de velas en su cocina. Hicimos el amor lento, redescubriéndonos, y juré que aguantaría. Pero el gato, siempre el gato, me despertó arañándome la pierna, como recordándome la fragilidad. Te odio, le susurré, y él huyó bajo la cama. Aquel gesto fue profético. La presión externa se intensificó. Un artículo en el periódico local sobre matrimonios igualitarios desató debates en la cafetería de Raúl. Clientes gruñendo, eso destruye la familia. Él servía cafés con manos firmes, pero yo veía el temblor. Cámbiame el turno, le pedí, no queriendo presenciar. Pero él insistió, quédate. Somos fuertes. Mentira. Esa noche, bebió demasiado, y en la cama, confesó, a veces pienso en acabar con todo. Mi corazón se detuvo. Lo abracé, prometiendo lealtad eterna, pero el miedo se instaló como un inquilino no deseado. Así, la densa niebla emocional nos envolvió. Yo soportaba, callaba, sacrificaba pedazos de mí por él. Imaginaba un futuro donde Santander nos aceptara, pero la realidad era un espejo roto, reflejos distorsionados de lo que podíamos ser. Loki, en su sabiduría felina, parecía el único que medía el abismo. El invierno llegó a Santander con dientes afilados, el viento del norte ululando como un lamento colectivo. Las calles se vaciaban temprano. Solo el eco de botas en el adoquinado y el parpadeo de farolas contra la oscuridad prematura. Yo me hundía más en la rutina, pero el peso en mi pecho crecía, un tumor de resentimientos no dichos. Raúl y yo éramos como dos barcos amarrados en la bahía, meciéndonos juntos pero listos para partir en direcciones opuestas. Las mañanas empezaban con promesas vanas. Él me besaba en la puerta de la cafetería, un roce rápido que sabía a despedida. Vuelve pronto, decía, y yo bajaba al puerto, inhalando el olor a algas y gasoil. En la librería, las ventas caían con el frío, pasaba horas reorganizando estanterías, tocando lomos como si fueran pieles ajenas. Carmen, mi jefa, me dio el día libre una tarde. Ve a aclarar la cabeza, Julián. Pareces un zombi. Caminé por el muelle de Maliaño, mirando los barcos pesqueros balancearse, preguntándome si mi vida era solo eso, una red llena de presas muertas. De vuelta en el apartamento, las tensiones bullían bajo la superficie. Raúl cocinaba paella con mariscos frescos, pero comíamos en silencio, el vapor elevándose como humo de un incendio contenido. Loki se colaba entre nuestras piernas, maullando por atención, y Raúl lo alzaba, riendo, mira, ¿el rey de la casa? Yo sonreía, pero por dentro ardía. ¿Por qué él, un animal egoísta, merecía más que yo? Una noche, después de una botella de Rioja compartida, exploté, cuando me vas a presentar como tu pareja, no como tu amigo. Él dejó el vaso, los ojos vidriosos, no es tan simple. Mi ex. La custodia. Excusas. Me levanté, saliendo al balcón, el frío mordiéndome la piel. Abajo, la ciudad parpadeaba, indiferente. El rechazo se repetía en oleadas. En una cena familiar, mi madre me presentó a la hija de una vecina, es buena chica, Julián. Piensa en el futuro.
La pobre mujer sonrió, ajena, y yo fingí interés, el estómago revuelto. Raúl, sentado al otro lado de la mesa, evitaba mi mirada. Después, en el coche, le reproché, podrías haber dicho algo. Él aceleró, y destrozar todo. ¿Quieres que me odien? Llegamos al apartamento en un silencio gélido. Loki nos recibió con un bufido, como si oliera la tormenta. Las humillaciones diarias erosionaban mi autoestima. En el supermercado del barrio, dos mujeres cuchichearon al verme comprar vino, ese chico, siempre solo. Debe ser de esos. Bajé la cabeza, pagando rápido, el plástico crujiendo en mis manos sudorosas. Llamé a Raúl desde la calle, necesito verte. Él llegó una hora después, con olor a clientela y a cansancio. Nos abrazamos en la entrada, pero su beso fue tibio, distraído. Estoy agotado, murmuró, y se durmió mientras yo velaba, trazando las líneas de su rostro dormido, preguntándome quién era el extraño a mi lado. El gato se convirtió en chivo expiatorio. Lo culpaba de todo, de los arañazos en mis piernas, de las noches en que Raúl lo prefería a mí. Una tarde, lo encontré revolviendo la basura, y perdí los estribos, lo agarré por el pescuezo, gritando, «¡Fuera de aquí!». Loki se debatió, arañándome el brazo, y Raúl entró corriendo, «¿Qué coño haces?». Me soltó, sus ojos llenos de decepción. «Es solo un animal». Aquellas palabras me destrozaron. Me encerré en el baño, llorando bajo la ducha caliente, el agua mezclándose con lágrimas. ¿Cuándo había cambiado? Cuando yo, el amante devoto, me había convertido en el villano. La presión social se cebaba. Un artículo en el diario montañés sobre un caso de discriminación LGBT en Bilbao avivó debates en la cafetería. Raúl me contó, un cliente me dijo que, esos, no merecen derechos. Serví cafés con manos temblorosas esa semana, oyendo ecos de odio. Una noche, un borracho me rozó intencionalmente en el paseo, «Cuidado, guapo, no muerdas». Corrí a casa, el corazón desbocado, y Raúl me calmó con té y caricias. Pero su consuelo era paternal, no igualitario. «Aguanta por mí», dijo. Yo asentí, pero el sacrificio me carcomía. Mis amigos, pocos, dispersos, notaban el cambio. Un viejo compañero de universidad, en una llamada desde Madrid, «Suenas apagado, Juli». ¿Es por el novio? Dudé, pero confesé fragmentos. Habla con él, aconsejó. Intenté, una carta escrita a mano, dejada en su mesita. Te amo, pero necesito más. La encontré arrugada en la basura al día siguiente. Loki la olfateó, indiferente. Aquel descubrimiento fue un puñetazo. Las noches se volvieron batallas internas. Soñaba con huir, un billete a Barcelona, donde el orgullo ondea sin miedo. Pero despertaba junto a Raúl, su calor anclándome. Él, ajeno, preparaba desayunos, besaba mi frente, «Eres mi todo». Mentira piadosa. El gato, en cambio, era honesto en su desdén, me evitaba, prefiriendo las rodillas de Raúl. Lo envidiaba, esa libertad salvaje. La familia apretó más. Mi padre, en una visita sorpresa, me encontró solo en el piso. «¿Dónde está esa novia que prometiste?». Mentí sobre el trabajo, pero sus ojos perforaron. «No me engañas, hijo. Arréglate». Salió, dejando un vacío. Llamé a Raúl llorando, y él vino, pero su abrazo fue breve. «Tu padre te quiere a su manera». No. Nadie me quería a mi manera. Así, el dross se acumulaba, rechazos sutiles, silencios ensordecedores, sacrificios que me vaciaban. Caminaba por Santander con la cabeza baja, la lluvia lavando mi piel pero no mi alma. Loki me observaba desde la ventana cuando pasaba, sus ojos un recordatorio, la verdad araña, pero libera. En esas semanas, empecé a notar cambios en Raúl. Moretones frescos, excusas vagas sobre tropezones. ¿Estás bien?, preguntaba. Sí, amor. Pero su mirada desviada gritaba lo contrario. Yo callaba, por amor, por miedo. El apartamento olía a tensión, a mar y a mentiras. Una noche de viento furioso, el teléfono sonó. Era su exmujer. «Raúl no ha venido por la niña». «¿Sabes dónde está?».
Colgué, el pánico subiendo. Lo busqué en bares, en el puerto, gritando su nombre contra el oleaje. Lo encontré al amanecer, en un banco del Sardinero, la botella vacía a sus pies. No puedo más, sollozó. Lo llevé a casa, lo metí en la cama, y Loki se acurrucó contra él, protector. Yo, exhausto, me senté en el suelo, la espalda contra la pared, preguntándome cuánto más antes del colapso. El silencio que siguió fue el más pesado. Días de cuidado forzado, sopas, medicinas, palabras suaves. Raúl se recuperó físicamente, pero el abismo entre nosotros se ensanchó. Gracias, murmuró una mañana. Por quedarte. Yo sonreí, pero por dentro gritaba. El gato, al menos, ronroneaba a mis pies, un consuelo felino. Pero la calma era ilusoria. La presión bullía, lista para estallar. Santander, con su belleza cruda, parecía burlarse, olas rompiendo libres, mientras yo me ahogaba en secreto. La grieta se ensanchó de golpe esa tarde de marzo, cuando el sol se colaba tímido entre nubes grises sobre el botín. Yo había cerrado la librería temprano, ansioso por una noche sin interrupciones. Llevaba una botella de Chacoli bajo el brazo, soñando con reconciliación. Subí las escaleras del apartamento con el corazón ligero, tarareando una canción de Sabina que Raúl amaba. La puerta estaba entreabierta, un descuido raro en él. Empujé, y el mundo se detuvo. Allí estaba Raúl, en la sala, besando a un hombre que no conocía. No un beso casual, profundo, urgente, con manos enredadas en camisas desabotonadas. El extraño, un tipo fornido de unos 30, con tatuajes asomando por el cuello, me vio primero. Se separó, ojos de ciervo acorralado. Raúl se giró lento, su rostro palideciendo como la espuma del mar en retirada. Julián, balbuceó, pero las palabras murieron en su garganta. El silencio fue un vacío absoluto, roto solo por el tic-tac del reloj en la pared y un maullido lejano de Loki desde la cocina. Sentí el suelo inclinarse, el Chacoli resbalando de mi mano, estallando en 1000 fragmentos verdes contra el parquet. El corte en mi palma fue distante, como si perteneciera a otro cuerpo. Miré la sangre gotear, mezclándose con el vino, y pensé, esto es el fin, no un sueño. No grité, no lloré. Solo me quedé allí, inmóvil, mientras el extraño recogía su chaqueta y murmuraba lo siento, al pasar rozándome. Raúl se levantó, extendiendo una mano temblorosa. No es lo que piensas. Clásico. Caminé hacia atrás, chocando con la pared, el corazón un tambor sordo en mis oídos. ¿Cuánto tiempo?, pregunté, voz ronca como grava. Él bajó la mirada, meses. Es un cliente. Solo para desahogarme. Desahogarme. La palabra me golpeó como un puñetazo. ¿Y yo qué soy? ¿Tu pañuelo? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero no las sequé. Dejé que fluyeran, evidencia de mi ruina. Se acercó, olor a colonia barata y traición. Te quiero, Juli. Esto fue un error. Intentó abrazarme, pero lo empujé, el pecho ardiendo. Mentira. Siempre has mentido. Las palabras salían como vómito, amargas y necesarias. Recordé las noches solo, los moretones, las excusas. Todo encajaba, su estrés, las llegadas tarde. Loki entró entonces, olfateando el desastre en el suelo, y se frotó contra mis piernas, como si supiera. Lo miré, y en sus ojos amarillos vi mi propia fractura. Me desplomé en el sofá, la cabeza entre las manos, el mundo reduciéndose a un zumbido. Raúl balbuceaba explicaciones, presión familiar, miedo al compromiso, necesitaba espacio. Cada frase era una navaja. ¿Espacio? Te di todo. Recordé las cenas fingidas, los besos robados, mi silencio ante insultos homofóbicos. Todo por él. Y ahora, esto. El dolor era físico, náuseas, vértigo, un vacío que succionaba el aire. Vete, susurré. Él dudó, ¿qué? Veré. Ahora. Se fue, la puerta cerrándose con un clic final. Solo quedé yo, en el apartamento que olía a nosotros, rodeado de vidrios rotos.
Loki saltó a mi regazo, ronroneando suave, y por primera vez lo abracé, enterrando la cara en su pelaje. Lloré hasta que no quedó nada, el cuerpo convulsionando en sollozos mudos. La ciudad afuera rugía indiferente, claxones, risas lejanas, el mar eterno. Horas después, el sol se hundió, dejando la sala en penumbras. Me levanté mecánico, limpiando el desastre con una escoba que temblaba en mis manos. Cada fragmento de botella era un pedazo de mi ilusión rota. Lavé la sangre de la palma, viendo la herida rosada, superficial. Pero la de dentro sangraba sin parar. Me senté en el balcón, fumando un cigarrillo que no quería, mirando las luces del puente de la dársena. Pensamientos oscuros danzaban, podría acabar con esto. Un salto al vacío. Pero Loki maulló desde adentro, anclándome. La noche fue un abismo. No dormí, caminé por el apartamento como un fantasma, tocando sus camisas, oliendo su colonia en las sábanas. Recordé nuestro primer beso, la promesa en sus ojos. ¿Cuándo se torció? ¿O siempre fue así? El amanecer trajo una claridad fría, había tocado fondo. No rabia, no venganza, solo una parálisis helada, como el mar en invierno. Me duché, el agua escaldando la piel, y me vestí con ropa que ya no me definía. Bajé a la calle, Santander despertando con su rutina cruel. El aire salado me azotó, pero no curó. Caminé al puerto, sentándome en un banco húmedo, viendo pescadores descargar redes. Un viejo me miró, ¿mal de amores, chaval? Asentí, mudo. Pasa. Pero levántate. Sus palabras fueron un hilo tenue. Volví a la librería, Carmen arqueando la ceja, ¿qué te ha pasado? Nada, mentí, apilando libros con manos entumecidas. Raúl llamó esa tarde, hablemos. Colgué, el teléfono vibrando como un insecto moribundo. Mensajes llegaron, por favor, te necesito. Los borré, cada uno un corte más. Loki, esperándome en casa, parecía entender, se acurrucó en mis pies mientras comía solo, un sándwich insípido. Somos dos abandonados, le dije, y él parpadeó, complacido. Los días siguientes fueron niebla. Trabajaba en piloto automático, ignorando llamadas, evitando espejos. La familia notó, mi madre dejó un guiso en la puerta, con nota, come, hijo. Te quiero. Lágrimas picaron, pero las contuve. Amigos virtuales escribieron, ¿todo bien? Sí. Mentira. El vacío se expandía, comidas sin sabor, sueños fragmentados, un cuerpo que se movía pero no sentía. Una semana después, lo vi en la calle, saliendo de la cafetería con el extraño. Rieron, íntimos, y algo en mí se rompió de nuevo. Corrí a casa, vomitando en el fregadero, el ácido quemando la garganta. Loki lamió mis dedos, un bálsamo felino. Me tendí en el suelo, el techo girando, y susurré, basta. No más sacrificios. No más silencio. El shock inicial dio paso a un entumecimiento protector. Paseaba por el Sardinero al atardecer, el sol tiñendo el mar de oro, y por primera vez noté la belleza sin dolor. Pero de noche, el apartamento gemía con recuerdos, su risa en la cocina, sus manos en mi cintura. Lloraba en silencio, Loki vigilante. El punto de quiebre se profundizó. Dejé de ir a la cafetería, cortando el lazo umbilical. Santander, mi cárcel, se volvió territorio hostil. Un grafiti en un muro del centro viejo, maricones fuera. Lo leí, y en lugar de huir, lo enfrenté, seguí caminando, cabeza alta por primera vez. Pero el interior era caos. Pesadillas donde Raúl me ahogaba en la bahía, donde mi familia me lapidaba. Despertaba jadeando, el gato arañando la puerta para entrar. Su presencia era lo único sólido. Gracias por quedarte, le dije una madrugada, y ronroneó, leal. El secreto expuesto no liberó, aprisionó más. Me sentía expuesto, vulnerable, como un barco sin mástil en tormenta. Pero en esa parálisis, una semilla brotó, suficiente. El dolor, aunque paralizante, era mío. Y empezaría a reclamarlo. El clímax no llegó con truenos, sino con un susurro en la quietud de una tarde sin lluvia.
Había pasado un mes desde la traición, un mes de sombras alargadas en mi piso alquilado, había dejado el apartamento de Raúl, llevándome solo unas mudas y a Loki, que ahora dormía en mi almohada como un guardián peludo. Santander parecía más grande, sus calles un laberinto que yo navegaba con pasos medidos, evitando el centro donde su cafetería acechaba como un fantasma. Esa tarde, recibí una llamada de mi madre. «Ven a casa, Julián. Tu padre está mal». El corazón se me aceleró, un infarto, leve pero aviso. Corrí al hospital de Valdecilla, el olor a desinfectante golpeándome como un muro. Mi padre yacía en la cama, tubos serpenteando su cuerpo arrugado, el rostro ceniciento bajo la luz fluorescente. Mi madre, con ojos hinchados, me abrazó, «Gracias a Dios que viniste». Entré solo a la habitación, el bit del monitor marcando el ritmo de su fragilidad. Se despertó, ojos nublados enfocándome. «Hijo», croó. Me senté, tomando su mano callosa, la misma que había enrollado redes toda una vida. «Papá». Silencio. Luego, como si el dolor hubiera aflojado nudos, preguntó, «¿Por qué nunca trajiste a nadie?» «¿Esa chica?» Mentira tras mentira danzaban en mi lengua, pero el abismo de la traición me impulsó. «No hay chica, papá». «Nunca la hubo». Él frunció el ceño, confundido. Respiré hondo, el aire hospitalario asfixiante, «Soy gay. Amo a hombres». ¿Y el que amaba? Me destruyó. Las palabras salieron bajas, pero firmes, como olas rompiendo en mataleñas. Su rostro se contrajo, shock, no rabia inmediata. «¿Qué has dicho?» Repetí, voz ganando fuerza, «Te quiero, papá. Pero no puedo fingir más. Ni por ti, ni por nadie». Lágrimas surcaron sus mejillas surcadas, y por primera vez vi al hombre detrás del pescador, vulnerable, humano. «Dios mío, Julián. ¿Por qué no dijiste?» «Por miedo. A perderte». Él apretó mi mano, débil pero real, tonto. «¿Eres mi hijo?» No perdón instantáneo, no abrazos eufóricos, solo verdad cruda, como el mar en tormenta. Salí de la habitación con el pecho aliviado, aunque temblando. Mi madre, en el pasillo, me miró interrogante. Hablé con él. ¿Sobre mí? Ella palideció, entendiendo. «Juli». La abracé, «Es hora». No discutió, solo lloró, un llanto catártico que lavaba décadas de silencio impuesto. Caminamos juntos al coche, el sol poniente tiñendo el parking de oro, y por primera vez, sentí Santander como aliada, no enemiga. Pero el clímax no terminó allí. Esa noche, con mi padre estabilizado, recibí un mensaje de Raúl: «Necesito verte. Por favor». Dudé, el pulgar flotando sobre la pantalla. Loki maulló desde el sofá, ojos juzgadores. «Bien», respondí. Quedamos en el Sardinero, un banco frente al mar, donde todo había empezado con un beso robado un verano atrás. Llegué temprano, el viento salado despeinando mi cabello, el horizonte infinito un recordatorio de límites. Él apareció, silueta contra el ocaso, más delgado, ojeras profundas. Se sentó a distancia, respetando el espacio que yo había reclamado. «Julián, lo siento. Fui un cobarde». Su voz era un hilo roto. Lo miré, el mar rugiendo a nuestras espaldas, «Sí. Lo fuiste. Me hiciste tu secreto, tu sacrificio. Pero ya no». Él asintió, lágrimas brillando, el otro. «Fue escape. De mí mismo. Te amo, pero no supe cómo». Palabras tardías. «Amor no es excusa para herir», dije, voz firme. «Me callaste la boca ante el mundo, me hiciste tragar insultos, y luego me traicionaste. No más». Se inclinó, suplicante, «Dame otra chance». Negué con la cabeza, el corazón latiendo fuerte pero claro, «No. Me merezco alguien que me grite al viento, no que me esconda». Loki, en mi mente, ronroneó aprobación. Raúl sollozó, un sonido gutural que partía el alma, pero no cedí. Me levanté, el banco crujiendo, «Adiós, Raúl. Cuida de tu hija. Y de ti». Caminé sin volver, las olas aplaudiendo mi partida,
el sol hundiéndose como un adiós definitivo. De vuelta en mi piso, el teléfono vibró, mensajes de familia, de Raúl, pero lo silencié. Preparé té, Loki enroscado en mis pies, y por primera vez en meses, comí sin náuseas. El clímax no fue violento, fue liberación quieta, un no susurrado que resonaba como trueno interno. Dormí profundo, soñando con playas vacías donde caminaba solo, pero entero. Al día siguiente, visité a mi padre. Él comía yello con manos temblorosas, tu madre me contó. Estoy procesando. No presión, solo honestidad. Tómate tiempo, dije. Él sonrió débil, eres valiente, hijo. Más que yo. Aquellas palabras curaron grietas antiguas. Mi hermana llamó después, ojalá hubieras dicho antes. Te queremos. Lágrimas, pero de alivio. Raúl no se rindió fácil, flores en la librería, notas suplicantes. Carmen las tiró, no mereces esto, Juli. Tenía razón. Bloqueé su número, borré fotos, doné su sudadera al contenedor. Loki, ahora mi compañero fiel, no protestó. Paseábamos por el puerto, él en una correa improvisada, yo con cabeza alta. Gente notaba, un vecino sonrió, bonito gato. Sí, mi Salvador, respondí. El rechazo al pasado se extendió. En la librería, recomendé libros abiertamente, pruebe, Patria, de Aramburu, sobre verdades enterradas. Clientes escuchaban, algunos con curiosidad genuina. Un chico joven compró poesía de León Felipe, ¿eres? ¿Como yo? Asentí, sí. ¿Y está bien? Su sonrisa fue mi victoria pequeña. Pero el clímax reverberaba en ecos. Una noche, solo, recordé su traición, rabia fresca. Llamé a un amigo de Madrid, necesito aire. Planeamos un viaje, un corte radical. Santander, por primera vez, se sentía temporal. El no a Raúl fue el pivote. No grité en público, no armé escándalo, solo corté el lazo con dignidad. Caminé a casa bajo estrellas claras, Loki trotando a mi lado, y susurré, libres. El mar respondió con un suspiro. Los días post-clímax trajeron un equilibrio precario, como el mar en marea baja, sereno en superficie, pero con corrientes subterráneas. Mi padre salió del hospital, caminando con bastón por el piso familiar, y nuestras charlas se volvieron ritual. Tazas de café en la cocina, hablando de todo menos del centro. El mar cambia, hijo, dijo una mañana, mirando por la ventana al Cantábrico. Y nosotros también. No era absolución total, aún había silencios incómodos en cenas, pero era progreso. Mi madre cocinaba más, tocaba mi hombro con gentileza nueva, encuentra a alguien que te merezca. Asentía, el calor familiar un bálsamo inesperado. Raúl, por su parte, pagó el precio en soledad autoimpuesta. Escuché rumores en el mercado, la cafetería vendía menos, él bebía más. Su exmujer amenazaba con custodia plena por inestabilidad. Un conocido común me contó, está destruido, Juli. Pregunta por ti. No sentí placer sádico, solo una tristeza distante, como ver un barco hundirse desde la orilla. Una vez, lo vi en el supermercado, demacrado, cestas llenas de latas solitarias. Nuestros ojos se cruzaron, él murmuró lo siento, y yo pasé de largo, el carrito chirriando como un veredicto. Loki, esperándome en casa, no necesitaba detalles, su ronroneo era suficiente. La curación fue lenta, orgánica. Empecé terapia en un centro LGBT de la ciudad, sesiones en una salita con vistas al faro de Cabo Mayor. La terapeuta, una mujer de voz suave llamada Elena, desenterraba capas, el silencio te protegió, pero también te aprisionó. Lloraba allí, libre, sin juicios. De las sesiones salía caminando más erguido, el viento salado limpiando el polvo interior. En la librería, Carmen me dio más responsabilidades, organiza un club de lectura queer. Dudé, pero accedí. La primera noche, 5 personas, jóvenes, mayores, locales, se reunieron alrededor de El hijo del hombre de Salinas. Compartimos historias, rechazos, amores fugaces, Santander como escenario hostil pero hermoso. Una chica trans dijo, gracias por empezar esto. Salí de allí con alma inflada,
como si hubiera soltado lastre. Loki se adaptó a la nueva vida con gracia felina. Paseos por la Magdalena, donde él cazaba sombras y yo meditaba frente al palacio neoclásico. Compré una cama para él, juguetes que ignoraba, pero su lealtad era inquebrantable. Dormía curvado contra mi espalda, calor contra el frío de las noches. Eres mi familia ahora, le decía, y él parpadeaba, ojos dorados reflejando mi paz naciente. El romance no volvió de golpe, fue un susurro. Conocí a Mateo en el club de lectura, un profesor de arte de 35, con rizos rebeldes y sonrisa que iluminaba como el sol de agosto. Hablamos después de la sesión, caminando por el empedrado. Santander te atrapa, ¿eh? Sí, pero ahora la elijo yo. Nuestros primeros besos fueron en su estudio, rodeados de lienzos a medio pintar, tentative pero honestos. No secretos, lo presenté a mi familia en una cena casual, mi padre asintiendo, buen chico. Mateo rió, y el sonido fue luz. Pero la curación tenía sombras. Pesadillas ocasionales de Raúl, culpas residuales por fallar en el amor. Elena me recordaba, no fallaste, creciste. Viajé a Madrid con mi amigo, bares vibrantes donde el orgullo era aire, y volví renovado. Santander es hogar, pero no cadena. Empecé a escribir, fragmentos de diario que quizás algún día serían un libro, secretos bajo la lluvia, sobre traiciones que forjan. Raúl reapareció una vez, meses después, en la puerta de la librería. Solo quería verte feliz, dijo, voz cascada. Lo miré, sin rencor, lo estoy. Cuídate. Cerró la puerta tras él, y Loki, desde el mostrador, siseó bajito. No volví a verlo, rumores decían que vendió la cafetería, se mudó a Bilbao con su hija, viviendo en hilos de arrepentimiento. La vida se asentó en ritmos nuevos. Mañanas de café con Mateo, tardes de libros y gatos, noches de mar y estrellas. Mi padre, recuperado, me llevó a pescar, mira el horizonte, Juli. Ahí está todo. Asentí, la caña temblando en mis manos inexpertas, pero el mar no juzgaba. Y en las quietudes, el eco, valió la pena el dolor. Sí, porque me trajo aquí, a un yo auténtico, bajo cielos santanderinos que ya no llovían mentiras. Ahora, cuando camino por el puerto con Loki en brazos, ese gato que ya no odio, sino que quiero, miro el Cantábrico y pregunto, ¿el amor es tormenta o calma? Tal vez ambos. Pero yo elijo navegar.